kaham ani dolokno. Jotono hor kaham do. Ani hachali jok khalai bo. Malai lai jok phaibai de, phaibai de, sabo tongla ani live naiwi. Aino khaini begede kisa. Hello friends rok, tamo khe tongbai, comment khabai gede kisa. Ma tamo khwnai kokar khe tongse. Sabo sabo mairok chabai kha horokni, comment rok khai khabai gede kisa. Tamo khairok tongbai, khatang bai khe bwle. Tini waisa se dolok bai malaimani. Aboni bagwi khatang bo phano ma. Phaibai de, phaibai de, logi rw phaibai de. Hello, friends. Hello, Virat. Hello, hello, sare, sare. Sare, Virat, tamo khe tong? Tamo kwpal motok to? Tamo khai tong so, achugwi tong khai ko, tamo sa. Achukjak kha ta, office ba, office time o. Maida sakha nwng chai paikha. Mai chai paikha, mai opogwi paikha. Mai watharwi paikha do, nwng le wada wathar kha sagare. Tamo mui song mai chakha sa. Toktwi baja, hwnkhe diporo muya bai chagumora songmani, hwnkhe tai muya mosdeng ama soroni. Muya kwran mosdeng ta, muya kwran mosdeng. Ang ada chaya khu. Koita wada sana khiyo? Like done ako, like done, like rigadi. Like rigadi. Tam like narok kok baisa. Like done, like done koro, like done, ran. Rijakno kwpal buku su, anyang kunu gya, like kunu gya. Ani yang wala like di mar mus kunu gya lasu, hingke. Like rijak se kunu nukya hinkhe ba sungwi naikha ta puila hap khe, puila hap ka khe no ang like rikha. Nukya ani yango le nukjakya wngwi tongo. Tamo bai, tamo bai mai watharnai sagare Virat. Tamo bai mai watharnai sagare Virat. Kaisani bagwi si nukjakya khuna ta. Sido samya ta. Agile kaisa pa nukjak bole. Agi kaisa nukjago. Tini le malaikha, bai bai kokno ta sadi. Dabo. Gui mistake si ble. Ai, tini si malai su, tini si malai su. Borjon kwmai tongo yani, mwnai Phelap music. Ai mwnai. Mwnai Phelap, tini Surbini live o thangmani tamo, abo tamo company bo sasu. Tamo bo porina ringya di, saka di. Chicken, desi tok de, Virat. Ha, ta ta hwn khaijak ka, mutri khaijak ka na. Bura no, bino bura bo tai raida sariliya. Bura wng suka na na. Bura wngwi bo khe bisma rok sajakma barima bagwi ani live sino phailiya bo. Borok no kwmai tongwi. Ha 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 ha, tamo khasuk, birat. Tamo? Bwrwi lar, tamo? Tamo bwrwi, tamo bwrwi lar. Oh, boiler ma swngna la. Ang bo porna rwngliya nungkha. Boiler, oh, oh. Saboni live bo? Ma, Srubini, nwng tini thangma khe Srubini live o? Nono nukbwla sa Srubini live o. Rupa, oi sare friends, sare sare. Tamoni live stream mang nailai yo ta. Mwnai Surbi eko, tamo swngo. Mwnai Surbi live khayo do, hwnkhe. Thangwi nai khe ta kisa, thangwi nai mane comment khaima se, tamno company se swkang sa sao. Recharge kwrwi ni bagwi si kwpal si kokno ta sadi, aboi mistake si ble. Tamo nwng bata rok maya khudi ba mwnai phelam. Bata rok man phuru pa nwng recharge khaimaya de kwpal. Bata rok man phuru pa nwng recharge khaimaya da. Tamo mui bai mai chakha. Muya bai. Chakhumura, hwnkhe tai tokti baja, hwnkhe tai muya kwran mosteng, friends. O, ang bo thangkha bini live stream o. Tamo hwnwi sa sagare, birat. Mwnai Surbini live stream o. Tamo company saya da, mwnai Surbi khe tamo comment se poriya do. O company saka hwnkhe simi se bo sao. Tamo bo porna rwngya de, swi ang kun sai malaya. Ang Surbini live o habya ko, thut! Sai tongjao kha. Bujak khe ba bo. Habya ko hinwi. Nono ang nono tini, oi mwnai phala hwnwi comment khai phuru khe. Bujak khe ojon te. Abo mwnai Surbi ya diba? Khwnaliya kok rok. Ha? Khwnaliya kok rok, ani kok da khwnaya. Sagare. Norok tai, tamo norok tai. Khwnaliya kok rok norok tai, mane? Mane do, ang comment hamya rok hwnkhe poriya do. Kok kaham hwnkhe simi porinai, kebo comment hamya rok ta khaibai di ani mwnai song ani friend song. Bata habya ku kwpal, kokno ta sadi. Bata habya ku. Alo mono suga. Bata habya ko. Kene boro rang mane recharge khai khe mwnai phela. Hai tongo nogo Rupa. Ready tongdi. Phaidi, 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 phaidi. Kok kwrwi. Hai bai. Tamo? Tam sikya mwnai Joy. Hai bai, ek ni ya da, tem ya de bo. Ha? Tamni hingka se mwnai Joy. Ang tabuk habwi, tamo? Ang tabuk habwi Surbini live o tabuk bo live de phai tong. Nai de. Nai de, kunu comment comment poriya, ngarang nangjakya bini live o hama se. Bai mobile se tamo philip philip wng tongo hwnwi simi sao. Kunu comment poriya, o company simi sa sao tamo jano. Hai bai sini liya de, sini o mwnai Joy sa de. Sari kaham mwnai Joy sini o tamo sini yang na sa. Okay, tata do, tongmaio, tamung jao khoi, birat, okay, tata do, hinoi, tangwi sio tongra di tata sa. Bata maya si 2 mas da ongkha mayo. Ang bagwi nwng recharge khaimaya tokha te, mwnai phela. Tangwi nono aswk bata riyang tokha sa hino sorkaro. Nasuk bura borok rok no ba. Like khaibai de bai ni channel no. I mwnai sari like khaibai de ani channel no. Ani live bo like ribai de. Bai mai de chakha. I chakha mwnai Joy, chakha chakha. Nwng le mai de chakha mwnai saka de. Subscribe khai de dolok. I subscribe khaibai di do, subscribe khaibai di, subscribe khaibai di. Ani friend song, ani mwnai song, ani channel no kwtal khe nai tongkhe like, subscribe khaina ta pokbaidi do. Support khaibaidi ano. Like bo khaibaidi, subscribe bo khaibaidi, support khaibaidi ano. O sika mo bini mobile problem tongo hinwi sable. Au, mobile problem to. Kono mobile abo kuyale, bo company bai se link khaina nang manai. Bini LB o, bo comment porna rwngya do, je o company sao, mane je o borok ni, o borok tabuk ang phano comment khaikha. Hinkhe ang phano comment khaikha, hinkhe o company ani comment poriya diba? Hinkhe bo bini taltwi taltwi khai sao ta, abo hai se wngna hai ma tongjago ang khe. Ang ma mwnwi suku, bini live o habwi mwnai suku, bini live o habwi. Ang le like khaikha bai. Au, hambai, hambai, mwnai Joy, like rimani bagwi. Mwnai Phelap, like gede, gede nini bai kotorno. Bai nini para twisa kuphur na ble bai. I, mwnai Joy, twisa kuphur no ani para. Tata bye bye, hoi, tata bye bye yakho. Tongo de, mwnai Phelap. Nini bisima sama rok ang malis khaina nangano, bithi rwui, molom rok rwui. Nwng oi khe bo ani live o haya balogwi no, nini bisima rok sama barijak tongo. Malis khaina kiri khina nono. Ang khe tamo, tamo, rubur de hin si tongo. Sabono, sabono mwnai. Tamo rubur. Sabono rubber mane? Surbini live o de sagani mwnai. Siguna bwle nini para bai, ha? Tamo mwnai Joy? Siguna bwle nini para bai tamo hwnkha mwnai nini comment bujiya. Kumui no phunuk di. Au phunuknai mwnai, phunuknai, phunuknai. Phunuknai do. Ani channel chikon chikok. Ani poribar phunukna muchungya tabuk lachio mwnai. Taisa ani channel o torka thwngkha do. Phunuknai aphuru ani poribar o joto no phunuknai. Malis khainai nangya, ha? Tamo malis khaina nangya? Nango. Nwng bai khe bisima sama hamna sa, malis khaiya hinkhe, malis khaikha hinkhe se nini bisima rok taisa aram khe thunani belai mwnai. Ulo khe tei bisima rok bari tongano. Hai nungna mwnai, robot nungna. Ang bo thutung thatang, phungo dang khamo di borok bo do, bo live khaio hwnkhe, comment khaima se poriya. Hwnkhe tak sai bo kisa live o hamale tam joro, tai robot kok sama hai khe se sao. Hai tam sa bini live khe twma jat cha hinma hwnkhe ang abono. Pa, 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 pa. Phaiya balokmani phungjak tata bye bye hin tongo, mwnai Phelap le kaisa le no nang joli o. Se. Bai Surbino se khe, khe bung tongkhana thana doi. O Surbi tamo Debbarma ya na. Na mwnai Phelap. Bo Debbarma ya na ang saimano. Bini title juda. Night bu mande live phaibai. Sido. Saimia. Birat biyang kwmai thangkha sa, Birat comment khaide. Saro thangkha Birat ba tamo. Bo robot ni logi logi se pori o, ha ha, au. Bo robot ni logi logi pori o. Bo porina ringya na mwnai. Am bagwino bo o robot ni logi logi se ma pori o. Je o robot kok samani no bo kunu bujiya hinkhe comment reply rimaya ta. Tam saka bai, tam saka bai hinwi simi se tongo. Tamo khai tong mwnai hima se. Rupa Kokborok. Tamo tamjani saka o company bo kunu saimaliya o robot bo ta. Ole khe bai nwng tam saka ang bujiliya, bujiliya hinwi simi sai tongo. Sabai ang Jamatia se bai. O, ha? Mwnai nwng da Jamatia? Papa nini video no chajago. Au, mwnai nono yes, nono sayo ang mwnai Joy. Mwnai Surbi no se sao, mwnai Surbi no. Jamatia thwng, Molsom thwng, Debbarma thwng, haphino chwng jotono thansa hai deba na, sudu wansa simi juda chwng bai. Na mwnai Joy. Sikam si bo, ha ha. Chita birat ang bwsai ni sikam da. Droboni logi logi pori o. Ayo, tang war kasa no. Ma, sekal waro. Konjana. Tamo? Bini master hinkhe robot ta, ha ha, au. Bini master hinkhe robot wngna. Bo, ko ani live o haikhe bo, hai bai, hinkhe simi kutul thango. Tei kunu comment khaya ta. Khi charidi bono. Sabono. Sabono khi charnani bira. Ang le molsom hai khe si ma tongo. Tamni samonai. Tamni molsom hai khe ma tong sagare. Mane, bono da nwng molsom hai ma tong sagare, mane Surbino, abo hai de manai. Bai, ani mung Suresh Jamatia si, o, o. Nini bumung Suresh Jamatia da manai, saimankha, saimankha ako. Singer no. Man ma sai lai sinai manai singer no, manai singer Surbino. Robot ni logi comment pori ubo. Bo porina rwng tongkha hinkhe, kuno o robot ni logi logi porina nangya na, direct comment oro nugui tongo, aro pori ma bwle, ang bono mas ma mwnwi su tini, ma, i mwnai. Aswk comment khaima se bujiya pho. Bai nwng tamo sakha ang bujiya hinwi sao. Hinkhe bo company kok samani bo tai bujisuo. O company le je comment ni mote sa saya hinkhe. Banthu si laha. Bono, bono. Wngkha, amono vote risidi. Au, badwkha mwnai. Maija saka sakale, mai phela ba konung tabuk. Bini je matwi ta mantwi ta bai, au, je bini mantwi no mwnai. Abo to kok, kun kok kwrwi je mantwi. Live o khe borok se thango bini live o tini naimani thang bwle motamuti. Kintu bo comment reply riya tini khe bui hai bai tong phuru. Pis gari bai tamo phekjak no do, tamo naida, o naido, tamo? Pis gari bai, pis gari bai phekjaknai? Sabo? Sano saka nwng, bira? Mwnai phalak tong pa, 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 pa. Muitu phan kwrwi. Obo sili ko ano malnai ko kyo. Abo sano warun phagere cockroach. Cockroach. Ani bwsako waro, bo sano waro, bo tak tam khainai. Nwng dang warnai, bono buphai tabuk ang. Pis gari pherejaknai tongo. Phere pai de, ani mwnai pherlapno. Bini bisma hamya wng tong kako. Hamya hinwi bo ta bengai di do bai. Chaya hinwi bo ta sadi bai. Ao saya mwnai tamni bengai ya sa bengai yo. Bengai ma kok ya mwnai ang bono. Bengai ma kok ya mwnai. Ta khaidi bono sabono. Sabono ta, sabono khainan, sabono khaya. Cockroach no de. Hingke cockroach bo ta mano ma warsa. Bwthar khe pai pa ang ageno. Botaman bwsao kaba. Chwla bakor hai bwsang bwsao kao hwnkhe. Nwng tabuk tamo romsa, haha, cockroach romo. Mwnai, cockroach romo ang. Chup ongya na, chup ongdi hinkhe, ha? Tamno? Tamono chup wngmani? Ang chup wngwi tongmaya, ani bukhuk. Ula ula wngna muchungo. Mwktwrwi phaikha bai lengkha tini school thangmani. School thangma jur lengnai tongo haida. Nwng ba gari bai se school thangna lasa, kunu school thangma lengo. Nwng bo. Ako bisima rok bo hamjajaya, twrwk twrwk school thangmani ba. Haida na? Aboni bagwi lengjak tamo nai. Ready khe tongdi. Pho tamo? Ready khe tongdi pho. Pura tamno ready khe. Tamno ready khe tongdi pho. I toko. Mo birat kobo. Birat. Birat hwn tongkha mwnai pherlam nono. Nini video naithoka bai. Nwng ta chum tongna ri ba mwchangma video. Mwda mwchang ba ang mwnai aphuru khurang o ri bai sagra di. Birat Chakma le dara hampu de ongkha na. Abo le ang sai miya mwnai pela tamo idea. Ba suda nini idea gwnang. Suda abo le ang sai miya swngwi nai de. Swngwi nai de mwnai pela ba ang sai miya do. Tamo bur puri sa no. Tamo? Balwari da pori pela. Boro pori sa no. Pel ko balwari da pori phu. Balwari pori hwn sadi mwnai birat. Baba bura ba boro pori jana sa bata o pori te bata o. Bata o pori o. Kwchango, ha? Tam sike mwnai apun phura bo. Chup do. Mwchango hwnma se kwchango wng si bwle mwnai apun phuni comment. Bini kokni idea bai si ang kok sao. Au mwnai apun sao nwng idea kwrwng hwno taisa. Nini phano tai, nini phano mano tai tamo. Bo phano wng mano. Bini ID rok bai phailiya bwle ani rok saimaliya. Bo dangwi tongkha, boya dangwi tongkha saimaya ta. Bolongo pori o. Bolongo pori phu. Mwnai pherlap khe. Botai bor pori sa. Bata school pori ta. Mwnai pherlap ba, buda ba. Tam sike mwnai apun phurbo chaliya ba mwchango bai. Kaham kok, kaham kok. Sakurota o se pori o phelap. Sakurota o pori ko. Tabuk bai si tinta ID bai phaikha ba. Bo tabuk bai khe tinta ID phaikha po. Bujiya hinkhe ta pori de. Aboni ta bujiya hinkhe poriliya. Siro birat sabo wngkha, sabo wngkha hampu hwnma da sagre, mwnai pherlap nono hwnwi uansuk tongkha. Nwng da sagre? Ale saimaliya. Tataya, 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 bujaknai, bujaknai. Ani swimani chaliya bai, nwng mwchango bai. O, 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 o. Bujikha, bujikha, haiphano mwnai. Birat Chakma tamo no, nu tam nu hwnkho. O ma, dara hamphu si ongkhna, ha ha. Bodo si do. Nwng da sagre, dara hamphu. Nwng da sagre, mwnai phalap sungwi tongkha nono. Ma, nono like rwkha. Bukusa hinkhe like nugya khoblasa. M Debbarma, nini like nugya kho. Three like si kubla. Ori chuma bai. Au, hambai, hambai. Gaurab. Hi, hello, Gaurab. Tamo jat? Debbarma jat. Nwng khe tamo jat saka de? Lamsogo do, Gaurab no. Ma, bukusa hinkhe, M Debbarma, nini like kiri khuble, saya hin ang tong thangka. Ha? Saya hinkhe ang thangka? Sabo? Kwswk khna ble o birat mwnai, mwnai phalap. O. Ma like. Buko hino, ang le nini like si nugya kho, ang yang kho tam tinta bang tong si do. Ang yang khe three like si ko. Ang Koloi, o, nwng khe Koloi jat da. O, nwng biyang ni kho sagre. Gaurab, nwng khe biyang ni kho sagre ako. Puja phuru malaidi phalap. Puja phuru malaidi kho phalap. Oi, Gaurab, tamo, tamo, tamo khai tong? Tamo khai tong kho, Gaurab? Mai phalap swngo. Je ani tini subscriber kwtal rok, like didi, tai ani channel o subscribe khaibai do. Telemura phasing ni, o, Telemura phasing ni da. O, hambai, hambai. Sinimung rwmani bagwi, Gaurab, tai ani channel no subscribe khaidi do mwnai. Like rwbai di ani channel no subscribe khaidi, tai ani live o like rwbai di, please. Boro sa dara hamphu. Boro sabo dara hamphu. Ang khaya, ang khaya. Ha ha, tangwi ma khainai. Boro sabo dara hamphu, nono swngo mwnai phalap. Sabo hamphu? Sabo hamphu? Sido nono hwno, dara hamphu hinwi mwnai phalap. Ang hampuya, tempu se. Hampuya kho, mwnai phalap, tempu si kho. Ha ha, tempu kho, tempu, tempu. Tempu nungni bono simi tini, tini simi bono tempu, tempu. Sadi mwnai phalap, sadi po mwnai phalap, nini dara hamphu nono sai tong ha. Nwng mwnwi nani nangla. Ha ha. Tamo tongra waisa bai no. Tamo buduk bai khajak khe sai manano sabu ang da. Ang da sakde, ang da buduk bai khajak mane. Tamo tempu gari da. Tempu gari no phu. Hampuya phu tempu gari phu tempu gari. Botri no tempu gari si mwnai phalap. Tempu gari. Tempu gari nung na bo. Dara hamphu se. O, o. Dara hamphu da sa. Tempu gari ya le. Tamo auto se. Laha, ha ha. Tempu ya phu mwnai phalap. Auto si phu. Nwng mwnwi ya nangla phu, hamphu. Tamo buduk bai khana phu mwnai phalap nono. Ang auto de, ang khe saimanya. Hinkhe ba dara. O auto de hinkhe saimanya bo, mwnai phela. Auto bo auto mwnai phela, bono sairika auto hwnwi. O, mwnai akon do. Haha. Mayung, mayung buduk bai se khanai. Mayung, mayung buduk bai khana de. Nini dara tempu no da mayung buduk bai khanai. Khaina rwdi. Chori mangla gua phurke na. O kwpal, ang tini khe thwikha, mwnai phela bai. O kwpal, ang tini khe thwikha, mwnai phela bai hinwi tongkha. Amo ba tamni khana hinkhe kok baji samani bagwi. Haha. Omo ba tamni bai khana hinkhe kok baji samani bagwi khana po. Mayung bwkhwi bai. Mayung buduk bai khana po kok baji samani bagwi. Khajak swnai bwle birat hinkhe. Tempo ko khajak ka tini ta yokliya le tempo, tempo. Khairok ta khaide mwnai nini dara no. Khairok di nini dara no. Khairok di ku. Thikya nwng twmani aswk kok baji sa. Thikya nwng tamni bagwi baji sa po. Khana nango bono mayung buduk bai. Baji samani na, mwnai phela. Sura sura, sura sura mwnai do. Haha, sura sura, sura sura po mwnai. Dhananjay Tripura, hello, hi, Dhananjay Tripura, hello, sari kaham lamsugo. Khairokya ang baji sanai rokno, haha. Khairokya po, like nango da ma? Ih, like nango. Dara Dhananjay, like nango, like ridi. Nini mwnai songo to, bapre. Like bo nangnani bwle nini mwnai song. Tamo no hin sora sora, haha. Sini bono swng sini tamo hin mwnai sora sora rok ang bo bujiliya. Jimalang simi se sora sora bai hin bwle. Ang English rok bujiya, ang bo bujiya mwnai bini o English kok rok. Tamo jani hinkha sora sora. Ama ano mwnai phela bunai phu. Bini amano sakha mwnai phela nono buna hinwi. Nini dara tempo hinkhe bini amano sai rega po, nwng bai nwng buna hinwi. Tai bini ama bai se nwng bujagano mwnai. Mwnai Joy tamo saka bai ang le nini video khaitwtwi se nai tongo bai. Au naidi mwnai kok kwrwi nainamo nango ta nini baino support bo khaina nango naidi. Comment bo khaidi mwnai Joy naikhe. Nini amano phano sadi nwng tei yokya dara. Tai yokliya po tempo nwng tei yokliya. Sana rwngya buji di ta ba. Sana rwngya buji di phu. Sana rwngya phu bo mwnai phela buji di phu nwng se. Chwng busu bujiya hinkhe tamo khe buji sinai hinwi no sora sora no. He da mwnai phela. I tamo tempo rok hin i. Non tami no so tempo hiya khe. Nwng se hampuya, tempo se nugo ba tempo. Nwng se sable, nwng sak sak nini bumung sao hwnkhe tempo se hampuya hwno, hwnkhe nwng tempo nungjakna nangya. Bai, miya phuru Siru Raj biyangni bo, Siru mwnai biyangni ang bo saimio. Biyangni jano tamni sanai mwnai ang bo. Ang bo siniya ta, para bo saya hwnkhe ba ang bo siniya mwnai. Police ni slai bo ang kwrak si, haha. Police ni slai se bo kwrak pho mwnai phela bo. Tai yokliya, tempo bo. Ang tini ni siming hwnkhe dara tempo si hinai. Hina nango bo namjinyo. Bini name bo something sao hai da, chwng hampo se hin tongo hai di bana, bo se hampuya, tempo se tempo hinwi sao hwnkhe ba tei tamsa. Bo bahai khe ano sinikha hinwi kwpal sanai, ha? Bo bahai khe ano sinikha hino kwpal sanai, mane sanai mane sabo. Tempo hinkhe ang thangkha. Borok thanani. Nwng se first time nini bumung hampu da, amo se tempo hinwi sao hwnkhe ba tei tamsa. Haha, mwnai phela mwnwi kha. Morning go live phaidi. Bai, au, phaio, phaio mwnai morning go bo do. Ok, khobai khe ang morning o phaiya ta do. Phainai, phainai. Hai baba, mwnai phela phaikha tini agoi mwnai phela ya ta tongbo. O mwnai Kapil, mwnai Kapil. Tini sinukjak phaisio mwnai Kapil bo. O mayo, boro hap tongwi bai khe. Morning o live phaidi bai. Au, phaio, phaio mwnai Joy. Nogo thangnai, o mayo, nogo thana po hampu. Thangya thangya tongo ni nogo ta thangni ta. Tamo tongsa, aswk tongo, mwnai Kapil, aswgwi tongo. Bini kok bai bo manjago, haha, aboni tana, bini kok bai bo manjago. Baba, haha, tamoni khe sa mwnai Kapil, nwng aswk dini borok kwmai tongwi sa, nini baino support phano khaipaiya. Rajibul Islam. Tamo kam na chuda hwnkha tamo hwnkhe. Latha bari chana da nwng? I sabo. Latha bari ang chaya ang kirio. Hai Rajibul. Bai ang thangkha do. Tamsa mwnai Joy, khwna muchung kha. Tamo aswk thana hwnkha se sakdi mwnai Joy. Duty ba, tam duty ba? Tamo saka mwnai, mwnai Kapil. Kaisa, tamo kaisa hai, main bilkul achhi hai. Aur aap kaisi hai? Sabo latha bari chana dara. Sabo latha bari chana pho. Thuguna, ma tam su thuna hwnkha sa mwnai Joy. Ta rogo thu khaida. Mere ko add karo. Karunga korengba. Ang tamo pis gari hinwi saise mwnai phelap buji si na mwnai phelap. Si do pis gari hinwi saija nono buji kha. Haida sakali mwnai phelap. Add karunga, add karunga, Rajibul. Tata ya mwnai phelap tongo de, bapure, bor khana kudi hino. Bai, duty, nwng tam khaiba? Mwnai Kapil. Mai de chakha, i chakha mwnai Kapil ang mai se pekha. Like digere, mwnai Kapil nini baino like digere do, please, like digere. Norok kwnwi no ma chanai ano tempo hinmani. Haha. Nwng se tempo hwnwi sabli. Nwng se tempo hwn sabo chwngno tempo nungna nangya. Nwng se nini name sablasa chwngno tempo hinwi. Hingke nono chwng tempo nung khata tamo ba. Nini se chaya lasa tempo. Nini se chaya. Chwng nono tempo phar, nwng se tempo pharo nini bumung. Chwng nono tempo phar ba. Police, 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 police. Tam police, police hwnkhe. Mwnai Kapil. Mwnai phela kok sadi bura, haha. Kok sadi po mwnai phela to tongkho sido biyang kwmai thangkha. Tamo i wngjak khaso. Bai, beauty police. Oh, nwng beauty police khayo. Sikok, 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 sikok. Mwnai phela khe police, police. Agoi, Kapil hinkhe. Saimaya nono haino romano si, ID ni slai salai bo mar tongo ang. CID ni slai mar tongo po. Mwnai phela nono haino bo rom manpho. CID ni slai bote mar khoma khne de, ang bagwi romano. Hello, khulumkha. I khulumkha nono bo. Ma raikok sipo. Takhe nagra se wngya, raikok se wngsio. Khulumkha, khulumkha, raikok nono ang. Chup to. I ba, o ma bai, o mwnai. Maida saka saka de mwnai. Mwnai yelho, ma pi bosalai phaikha tamo, o Rupali Debbarma, bujak khe ba boroni Rupali rok phai kodo ba. Mwnai yelho, chaklo, boroni Rupali. Dagai, dagai, dagai. Dagai, dagai, dagai po. Haha, tata, dagai ya kho. Tata ya kho. Chur, chur, chur. Tamo mui rok bai mai chakha. Muya bai chakumura, tai tokri baja, tai buya kran mosteng. Mora, tamo mora hi tokok. Mwnai Kapil. Thangkha ako, iko do, wngjak kha do, bo waijak kha, borjon thana hwnka mwnai yelhum. Bor thana sa nung saklong. Bor thanai saka de, tam i wngjak kha birat. Aron tension kajak, aron tam wngjak kun saimanjak liya. Boro thanai saka de saklong nung. Boro thana bagwi thangkha hinwi sa nung. Thangya. Borok thangmaiya so, thangmaiya tongmaiya de, raikos rok. Mwnai phela kok sadi, nwng bai, ang bai kwpal. Mwnai phela kok sadi po, Birat bai. Kaka, mora biyang. Nini kaka mora biyang ang samiyo, mwnai Kapil. Thangnai ta, tangwi thangnai sa, bor thanai saka da ko. Thana jaga sai kwlangni bor thanai. Chaklo nwng boro thanai sadi. Mondiro thangnani wngna ta. Sidu mondiro thanani wngbai. Manjakha, manjakha. Do, sikok, sikok. Manjakha, manjakha, sikok, sikok. Manjakha po. Mora kaka, mora kaka hwn tokho, mwnai Kapil sabno bo. Bwrwi naithok suka, bwle. Ma, nini. Oi. Naithok ya bwle, sitra se. Thangya nini live o, ha? Tongya nini live o? Tamni bagwi sa? Wng bai mung khebo nyar gana bor tongya hin sai tong. Thani hwnkhe nini darling ni live o. Ani ro tongya khe nini darling live o thani bujak kho jonte. Romde, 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 sikokno. Romde, romde, sikokno. Ha ha, tam mwnai kha, mwnai kha, aro mwnai Kapil. Dara nwng boro mela naiya sa. Dara nwng boro mela naiya pho mwnai phelap sao. Bujiliya nwng tamono saka. Ha? Tamo saba ang. Nwng boro mela naiya pho. Birat mwnai phelap swngo nono. Thangnai ta hino. Au. Abole nini bwkhani darling bwla thanai ta nwng aro khe. Thanai thanai ako. Anle nini bwkhao kus kwrwi hinkhe bai hinwi uansukya hinkhe nwng. Mwnai phela, uansukjakya kho mwnai, uansukjakya kho po mwnai. Buduk tubudi, tubudi, dati bono khanani bagwi. Tubui tongo mwnai, tubui tongo, tubui tongo. Todi khaina rwlainani. Thangkha ako. Ang waising khebwi rwando kaka bai ma, bor thara thara sasai tongkha. Bo ayang bini darling no nukyani bwkha tongthokjak yang tongkha ta. Ang bo ayang kaphai tongo, ang live o phaikheno. Ang kharka, ang kharka. Kharnai kha, kharnai kha. Mwnai Pherla. Kasude, kasude. Buduk twi di bono khale kharnai kha ble kwpal. Marak la khasing bono. Kwchangkho, oro fan rijak, belai no war nango. Data khatam ho gaya, khatam ho gaya. O data bo paio, o MB bo paio. O MB si tam sima pai. Latha kwchar kha, tama? Latha kwchar khe swide. Swinai, swinai, swinai. Latha kwchar khe swibai de, jote. Birat no kasunani. Ang khaijakya, ha? Tamno khajakya? Bahai khe yoknai naigira nwng bahai khe khajakya. Yang yang kasudi mwnai. Mwnai Pherla kasudi bono. Mwnai Pherla le bisima hamya ba kasu si manglo. Gari tubudi bono toknani. Tamo? Guri. Bujiliya tamo saka. Ama, ama. Ama, ama. Ama hinphano yogwlak tini. Na mwnai. Mwnai Pherla bo ama hinphano yogwlak. Tamo yak korojak bai khe comment khainani. Yak no rwai bai khe sabai khe de. Narwkya, tamo? Narwkya? Na, nwng ano thangkha, na tamo? Narwkya na, nwng ano thangkha akon. Tam narwkya na? Tam ang nono narwk tongya. Mwnai chaklo. Bujai khe ba bo ayang mang se thang tongnai. Nwng ayang mang da bwkha man tong se. Nini darling ni nogo mang da bwkha man tong se nwng. Nini bai ni nogo khe tong nai liya da nwng kisa phano. Latha sogwi phano rifrik tongo. Amo bai no manjak kha ble. Manjak kha na mwnai Pherla bo. Latha sogwi phano rifrik tongo. Na mwnai, ahai phano rong lani bono. Ako, ako, khaidi ako, ano narwk kaham khe mai charima toninai do, phiya. Mai chariya hin sari mwnai. Mai chariyawi haino satungo se rampra ri tonani hin sari. Khawi simi rampra ri tonai. Chabo chariya, mai nono. Santi se, santi se mariya. Mariya nai. Aboni ta sasti se marinai na mwnai. Sasti se rwnai, mai chariya satungo nokhlao khai tonai, sasti rwnai. Mai chariya. Ang tongano. No, haile ani bwrwi de bo. Hinkhe nwng boro thana kaphrasa sagri. Nwng boro thana bagwi aswk kaphrai saka. Thangka, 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 thangka hinwi mang sai tongsa nwng. Tamo nwng phaikhe nwng ano o Rupali, boroni Rupali. Ani bumung Rupla diba, oi, Rupali diba jaglo. Nwng ano tamo nwng phaikhe, tini haimani nwng bai kisi phano hiya ko. Haikhe hwnkhe no o Rupali, simi hintikha. Boroni Rupali, ani bumung Rupali diba. Nwng ani live haimani bai da nungkha saka de. Nwng nungkha. Bini darling no thakle, "Oi darling," hinwi sa satikha bo aikhini. Mai sudu chariya hinkhe ang kharkha. Mai sudu chariya khe kharkha po. Nwng si ble, nwng si blasa ani bwrwi, ani baiba. Ang uta nini bai hinkhe nwng tam phaikhe na o bai hin phaiyasa. Nini darling no khle thangkha na o darling hinwi blasa. Nwng khe ano haikhe hinkhe. O bai, phansa hwnbai ya sa. Hani kwpla kwrwi nwng boro thangwi yoknai sa. Haha, abo ta hani kwpla kwrwi nwng boro khari yoknai. Mwnai phela kok ta sadi. I. Mwnai phela kok ta sadi pui. Joliya ta khana himani. O ani bai Rupali. Nwng bujaknai ang bai. Boroni Rupali rok phaijak ko bini sago. Bini bukhugo Rupali ani bumung se. Ang Rupali bumung khwnatokjakya. Rupali ta hindi. Ani bumung Rupali ya, ang Rupali bumung bo khwnatokjakya. Chaklung Rupali ta hindi ano. Maida chakha sori chaklung. Nwng maida chakha sagari. Ani mwnai chaklung, nwng maida chakha horni. Do, please, please, ano yaka sidi, i, yaka sidi po, mwnai phela. Birat no yaka sidi po. Yaka ya hansari, chalak samani, teo sas dirnai hin sagri mwnai. Bono aswk bai phiyok ya na chwng. Tebo sasti korana nai bono. Manjak khe nono mungo, tamo? Mungo daui se chakurunai nono. O, boro dai chakurunai? Mungo daui se chakurunai nono. Tongra nono, tongra nono, tongra nono, nwng belai khe kok kwrak khe saui tongkha. Belai kok kwrak khe sai tongkha bo. Manjak khe kok na mwnai khela, manjak khe kok. Ang nini amano saliya kwpal, please. Ang ani amano saliya po, mwnai khela, bini amano saliya po, yakhar sidi po. Lengkha, lengkha, kharwi lengjakha mwnai. Mwnai khela, birat kharwi lengjakha, tale khar manglakha, manjana kasuka. Bini amano saliya hinwi saka ta khe. Hinkhe tamo hinsa Rupa Kanti. Tamo bini Rupa Kanti rok phai ko bini be. Borni Rupa Kanti. Kanti kuntu ya, bo borni Kanti hin tong kha do. Tamo o ko tam kemo jamana rogo Gandhi kalai ma haida. Ani bung Kanti di ba. Borni Kanti rok ni muitu manjak phai ko. Alo Kanti rok no muitu phan khe ni khe borna phat phat bumung pharna rwngsa nwng abo. Chaklo nwng borni bung phat phat pharna rwng abo. Do ang iko. Amo tan charina. Oh mayo, pun tan charna po mwnai khela. Pun da musuk rok ang sai mojoli amole. Tan charna po mwnai khela yakar sidi po bono. Yakar sidi po, yakar sidi po. Pun rok phan tan char sina po. Nwng tamo nwng yok khe nini amano sanai se nono tei yakar ya nono phasi order se rijinai. Phasi order se rijina po birat nono tabo tai yakar ya po nwng yok khe nini amano sanai si po. Please, tebo ano, yak tobo ano, yaka sidi, pa, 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 yaka sidi po. Hor aswk bua ta phunuk de, ulo khe ma kapnai si nwng. Nwng kapwi khe bang ma kapnai te mwnai, chaklo. Nwng kap, nwng kap, nwng ano kap rikhe ang ma kapnai, nwng ta kap ridi ta, nwng dukhu ta ridi ta ni bai kotono. Nwng ani baya rok no simi ta sari do, hinkhe ang dukhu nangwi phaio. Nwng ani baya, nono ang bai khaya, hinwi rok ta sari do, hinkhe ang dukhu nangnai si. Hinkhe ang kabui pha mano. Hansa ani mwnai kwrwi. Ang pun bahan rok no chaya. Mangso bai kunu lenden kwrwi. Mai, mangso bai kunu lenden kwrwi. Bo wngkho si hinkhe na, mwnai phela wngkha nwng tamo wngkho da? Brahman da? Brahman jat da hino, nwng kun chaya hinkhe ba? Mangso bai lendeng twi khe bo. Nwng ani baiya, ang nono bai khaya. Iko do, bo biyang biyang su khai rijak kha. Rijak kha ba, manjak kha nwng phungchale bujaknai ta ang bai. Ragi, one like and tata. Hambai, hambai. Tamo one like bikheno tata wngwi thana sa, comment khaigiri teisa. Mwnai phela bo marno wngkha tabuk le. Mwnai phela bo marno wngkha bo tak le. Aha. Tam mwnai. Bo mwnwi si tong khani da sa. Tam risa khlo. Kubui no bai khaya. Ge khaidi, nin darling no khaidi. Nin darling no khaidi ge. Ano khe khaya hinwi sati wngkha boro. Nin darling no khaidi hinkhe thani. Darling, darling hinwi khaidi thani. Ako mwnai phela nwng mangso chaya hinkhe ang nono khichuri charina khe do mwnai, mwnai, ani mwnai. Mangso chaya khe khichuri chari sinai po mwnai. Khanai ta hino, da ko khade khade, saklong khade. Hapheno ang nono saklong hwnai. Nwng ano bai nung ya phano, khaya phano ang nono saklong do. Khaidi, khaidi. Nwng bwswk kini darling bai kaham khe tong naigina to nono ba. Naigina nono. Nwng ano sisi, tamo sisi niya kho. Bwtwi jat borok. Ha, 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 ha. Sisi niya kho bo nwng mwnai phelap no. Bwtwi jat borok. Tabukno sini narwk di hinsa di mwnai. Tabukno kaham khe sini narwk, sini narwk di nwng ano hinsa di. Ang chwla sitra no. Tamo? Ang chwla sitra nono bai khanai muchungya. Tamo? Bujak khe ba. Nwng bo chwla sitra, swbrakjak khe. Sab sab sa nono chwla sitra hinoi. Bui sitra jak phano ang no naithokjago. Buini khaklok bubar phano ani rangchakni khumbar ta, ani chaklong khe. Hape nwng ani mwnai wngna le. Buino sitra nuk phano ang no naithok nugo. Buini khaklok bubar phano ani khe rangchakni khumbar, nwng ani chaklong hai phano. Khechuri phano chaya, rang se ma rwnai. Rang se ma rwnai bo khechuri chaya bo. O mayo, nwng sao, ang dono chwla sitra hinsa. Bujak thoka. Nwng ani bukhugo rang, agoi, rang ya tamsa. Nwng ani bukhugo waisa phano nwng chwla sitra hwnwi ang nono sa sakana sade. Sa sakana sakade. Buisi sitra jak phano ang nono naithokjago. Ang nono sitra bo hin saya ko. Nwng ano de nukha ba, nukya phano. Nukya phano wngthung, hape nwng ani rangchakni khumbar, ani chaklong, ani mwnai. Do ako, mwnai phelap, nwng borok ya do, nwng mwtai si do, hai phano ano yaka sidi do, ha ha. Mwnai phelap, nwng borok ya pho mwtai si bo, hai phe yaka sidi pho, birat no. Like ridi chaklong, like nana de muchung. Nana ang like ridi sakala sa tabuk no. Like di de. Ang nini like maya khe aram nangjakya. Nini like mana nangjago. Jeske phano nini like kaisa ang jeske phano mana nango. Nini like mankha se ang bwkha srango. Ride. Nini like ang jeske phano dino kaisa nango mwnai. Chaklong. Rikha bai koto. Hambai ani chaklongno. Hambai ani chaklong like rimani bagwi. Rang iko do. Tamo aswk bugo 5 teka, 5 teka. 20 teka se wngna bwle. Aswk rikha do mwnai phelap. Nwng aswk bai lolon sakare mwnai phelap. Nwng aswk rang bai lolon sakare. Nwng uansuk sidi ang tei yakaliya hinwi ang thwi sinai hinwi tini le hinwi. Nwng uansuk sidi bo tei yakaliya kho. Nwng thwi sinai hinwi uansuk sidi bo tini le. Tai yokliya ko, tai yokliya, tai yokliya tini. Aswk bai ang mani ya hin sari mwnai. Mwnai phela o rang 20 taka rok bai ang mani ya hin sagri. 5 taka, 5 taka khe se rwna ri ko. Khurisa, tamo khurisa rikha, papa. O, khurisa rikha po. Khurisa rikha, papa ani aro tai kwrwi khe kwpal, ha. Khurisa rikha po mwnai phela, tai kwrwi khe biya gorang. Hinkhe ba tep si yokya wngnai tena mwnai he da. Tebo yokya hin sagade. Tebo yokya ta. Khurisa rok bai tai yok si o. Khuri tam din sade. Chaklong da thangkha. Mwnai chaklong nang kha thangkha. Nini darling live ba. Aswk bai ang mani glak. O ma, 50 lakh di po, hinkhe yakanai. O mayo, aswk bai yaka yapho. 50 lakh se ridi pho, hwnkhe yakanai pho. Mwnai phela nwng ano bisas kwrwi hinkhe ano, tamo lengta khai. Lengta khai nai di ano aro tai kwrwi pho. Amayo. Ma mwnai chuma mwnai phela bale. Tamoni saka bo. Ha, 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 hinwi mwnwi tongo sindorok dini aro. Aswk ang lengta rok. Aswk ang lengta rok hai khainai ya po. Naya pho bo aswk abo hai khe. Ha ha. Mane? Phaini king ho, ho mayo. Phaini, tamo phaini king ho. Ta ta hwn tong kha, borok thana bagwi ta ta bisma sajak kha. Tongwi de 1 minute kisa. Khaje comment ma. Birat tamno comment dila khaisa. Bisingo ani alada friend tongo kwtal. Bisingo alada friend tongo. Mwnai phela thangkana. Ta tari tongni da bo. Comment khaidi mwnai phela to tongkha. Sam bokhorok mokok oro. Sajagwi pang kheno songkha. Birat maida chakha hino. Masa bokhorok mama tuku. Koita jora tongnai sa? Tei 1 ghonta tongnai. Tai 1 ghonta tongnai ang live o, friend song dolok, tai kisani bagwi time le bagira de. Ang bokhorok mama he chaya kho. Ang dogano si chasro si achuk tongo. Nogo ya dibo. Kote bajkha tabuk. Nogo ya. Oh, 9:43. Aswk wngkha. Tama hwnwi hai je kwsa bo thuna muchungjak. Tar oi khe borok thu thukuna. Bwrwi rok se thuya kho. Hinkhe nwng bura khe borok thunani somoi phaikha hino kwpal. Bwrwi rok se thuya kho, hinkhe borok thuna phaikhe babo bura twtwi. Like done. Hambai Birendra Tripura mwnai nono bo hambai hambai. Tamo khai tong sagri mwnai Birendra lamsogo do. Ani LB o haimani bagwi hor kaham. Sabo? Ha? Mwnai phela? Mwnai phela ha? Hwnwi sijak family de nwng. Kwrangma chungjagwi, bura wngwi. Mwnai phelap no sao, mwnai phelap no, mwnai phelap music no. Thasingni comment de? Thasingni comment. Boi kwtal kaisa khai thang pai bile. Ha, hwnwi se sao. Bwrwi chwk le tamo khikorok twi tam swikya, bwrwi chwk le khikorok twi thuwa. Thuwai thuwai, tamo thuwai thuwai? Thuwai thuwai. Hong bai kha ang bo khikorok twi thuwai thuwai hong muchungkha. Nwng le bura ba borok tabuk khikorok twi thuwai thuwai wngna muchungma sa. Bura rok taisa tongo hor thugwi. Bwrwi rok se dadi no thuwai thuwai khe thuo. Nwng bura ba borok tabuk thuwai thuwai wngna sa mwnai. Ang ba cha nwngjak gwi ba mai se chana muchungya wng tongkha ble. O mai o, birat temo ba kotor wng thangkha. Cha nwng khe mai chaya phu. Ba kotor se hinkhe birat nwng tini simi ba kotor, ba kotor. Ang thangkha tini tei phailiya. Ha? Tangwi? Bisma sama bari suka bo haida. Sagre, mwnai phelap. Tini tei phailiya phu bo. Borok thangchina bo tini khe. Tamo sam de sok thana khe bo nwng. Jomraja de sok thana khe. Jomraja nogo de berai sini sagre. Twma jat. Tama? Twma jat cha. Sidu twma jat cha nwng kha ba kotor ba. Nwng twma jat cha nwng phu ba kotor. Mwnai phelap nwng tata tayung hai khe yakung tisai thudi. Ha ha. Tata tayung hai khe yakung tisai thudi bo mwnai phelap. Watwi se phaio ta, ha? Nong yango da? Mwnai Birendra nwng yang oro watwi phai tong. Siyang lo watwi waya se sal kaham se. Nwng yang oro watwi wai tong tabuk. Jomrajani aro chamri kasinai. Mayo. Nwng Jomrajani nogo chamri kaui nwng tai nogo sok sok paino. Beraina rok pharma phaisino mwnai sala, mwnai phela. Beraina nogo beraina muchung pharma ma phaino hwno nwng Jomraja nogo chamri kaui. O ma, Jomraja je soitan. Chamri rokno satok po. Twisa pat, tamo? Twisa pat chini dul dijak cha tei kwpal. Tamo twisa pat chini po, dul rijak po, bo cha nungmani. Birendra nwng khe boroni sa? Mwnai Birendra nwng khe boroni po, mwnai Phelap swngo nono phaio, o, o. O watwi bo tabuk bini jora ba kok phainai bile, siya kok tini khe din kaham wng tong kha bile, sal kaham wngwi. Tini khe bole waiya wng tong kha, ma ani data paikha. 90 thangkha, 90, mane 100 thangkha, 100 thasing 50, tabuk 90, 1.5 GB thangkha ta. Jomrajani bwsajwk kwrwi kha bwle, bwsajwk ang jotono kaijak kha, ma kaijak bai kha bwle. Nwng ba kaijak? Birat kaijak bai kha Jomrajani bwsajwk bai mwnai. Nwng tai ma kailiya nwng aro chamri. Ang bini slai tei bo kwrak tongo, bono se ang satoknai. Nwng da satok mano mwnai phela Jomrajano. Tei masa tongo kusu. Tei masa tongo. Tei masa kusu tongo bo sai mano. Miya da asai Jomrajani bwsa tei masa kusu. Miya asai khena ta hinkhe. Miya asai ebe kaijakna bo. Jomraja randa wng thangkha le. Randa wng thangkha pu. Jomraja randa ya le. Jomraja miya sarigo maisa rijak paikha. Tai masa bai. Tai masa bwrwi bai maisa rijak paikha Jomraja. Dolai district ni, Dolai district ni pho, mwnai Birendra hinkhe. Dolai ni ta, Dolai ni. Miya diporo se ang berai phaijak. Pa, pa, pa. Bo miya diporo se berai phai uga po, mwnai Phelap khe. Miya diporo berai phaijak bo. Abon saima bo ta, Jomraja taisa bwrwi na phimani. Mwnai Phelap nwng samani amo Jomrajani bini bwsajwk si bwlasa kwpal. Jomrajani bini bwsajwk phu. Adong bwsa, hai bai, sari mwnai adong bwsa. Hor kaham mwnai adong bwsa, agoi, hor kaham do mwnai lamsogo. Biyang ningkha sakari mwnai adong bwsa. Chini mungno kisa sakari mwnai. Khusinai do, bai Rupa Debbarma, iko do, phaisa oko do. Bumung khukuna loi rwjka bo. Bai khe bai tongni, bai chikon khe bai chikon hindi, bai kotor khe bai kotor hindi, bo borni bai Rupa, bai Rupa do. Se, ai bai rokno bung da khuba, alo nono bung se khuliya lasa, chaklung, chaklung, ani mwnai chaklung mang se hwn tongo, bokho bai Rupa, bai Rupa. Bai rok da bung khu buja khe, Dolai phano biyango tongsa Birendra. Dolai phano boro tongkho. Boro Kathal side ni. O, mwnai adong nini khe boro Kathal side ni da. Hambai mwnai nwng ani LB o kwrwng phaimani bagwi mwnai adong. Nini baino support khaikhe de, like rwdi de, nini baini channel no subscribe khaibai khe de do. Mwnai adong, mwnai Phelap bura, haha, mwnai Phelap bura pho. Bai kotor Rupa Debbarma. Bai kotor pho, bai kotor tei kok kwrwi khe da aro nini. Borni Rupa pha phai do bo. Bai kotor pho, bai kotor hinde. Che. Tama, wait, Korma Sora. Korma Sora po, mai de chakha bai. I, chai paikha mwnai adung, ang mai chai paikha mwnai. Nwng le mai de chakha sakari mwnai. Like rikha de, jani LB nai phini rok. Sa. Ano bura ta hinkhe kwpal dara. E, bura ta hindi po, mwnai phelam no jol jago se. Hinkhe nwng riphirik romjakma se, kun mote siya karmani. O, i. O, tamo mui bai chakha sa bai. Muya bai chakumura songo hi tai toktwi baja khaisa o, hwnkhe tai muya kwran moksteng mwnai. O, ani bai bwrwi hamya. E, abo hai phano de. Tobo nini bai ni bumung ta khuli do saklo. Iya bo hai phano hindi, hapheno nini bai bumung ta khudi. Sari ani mwnai chaklo, nwng mai de chakha sakari horni. Nini darling live thang thangkha sakari mwnai chaklo. Ako hiliya mwnai phelap, nwng sikla, nwng sikla, nwng sikla. Sikla no ani mwnai phelap, tam pura hwnba. Ang bo chakha bai. O, nwng tam bai mai chakha mwnai adung. Mwnai adung bwsa nwng tam bai mai chakha. Tamo? Purun Bazar bai bwswk chalsa. Biyang thangkha sa. O, 1 kilometer pho. Mwnai yalhum. Agoi. Chup, chup, chup. Mwnai phelak ma se. O, oi, ang haino sama si bai ham si nukya ta. Ang kunu nukjakya mwnai bai hamya phano hwn tongdi, bai ham phano hwn tongdi, ang kunu nukjakya. Apino nini bai kotorno bumung simi ta khudi. Ang bumung khukho joli o hinkhe. A bai si chao bai, o, o. A bai se cha mwnai. Mwnai adung nini bai no like do ridi do. Nini bai ni LB o like bo ridi kisa do. Seven like khai de. Mwnai adung nini bai ni channel no subscribe bo khai ridi do. I, mwnai. Hello sister. Oi sari mwnai animoi, sari kaham mwnai animoi. Hor kaham mwnai lamsogo. Nwng po pori bai khe sakari mwnai. Po pori bai khe mwnai animoi. Mwnai phelap ani gan khwnana da nwng sari. Mwnai phelap Virat ni gan khwnana di phunung. Mo tama? Moji chathu, moji chaya. Hinkhe nono sana dorgar hai de. E, wngjao khadu kyo. Biyang biyang se bokha sairi ko moji chathu, moji chaya. Ang bono no maya nangwi sungta, maya sa kan chaklong hini horni. Tamo e bujak nai do bo, bo tamo jolina kok sai ba. Seven like ongjak nugle. Ha? Tabuk sa yang seven like nugla sa, six like se nugo thasingo. Nwng toktwi, tamo? Pesano. Toktwi pesano de sini. Ma bron toktwi pesano si sini sabo. Mwnai phela, wngkho de, mwnai Birendra da swng. Ang, tamo hima kok sa mwnai chaklo. Nono ang bo khairogwi, nwng horni mai da chakha, tam bai mai chakha, hwn swngla sa. Bo kang twi sai tongwi phunukya de, moji chathu, moji chaya. Tam jol jak khusa nwng abo. Do sadi mwnai phela, ani gan khwnana da, hinkhe le. Ma khwnao ang nini gan. Khwino thuisi naikha. Khwnai thuisi naikha bo, khwnadi, khwnana bo, khwnana bo. Nwng swngna nangya, ang swngya khe nono tai sok swngma sa, sakare, nini darling da swngnai. Nini darling dikera swngsinai, ang swngya khe da ko, ang tai swngliya nono. Nini darling dikera swngkhe simi nwng sanai hima kok sile, da ko ang swngya. Ako khwnadi mwnai phela. Tamo mwnai khe mwnai Birendra ha ha hinwi. Chakha bai, o, igulo sa. Bujak khe, bujak khe chakha bai. Nwng tambai chakha chaklo? Saichung mamui songna sele ukona nwng le, nwng tambai mai chakha sakri mwnai. Chaklo nwng tambai mai chakha. Tamo nini o pigo ang tini teisano naithokma hai nukha chaklo tebo. Change khai. Dige no nwng ba sahamla sa nini dige darling no. Ang bwkhwnai rajak kha darling hwnwi. Bono bwkhwnai rajak pik ri tongkhna da. Nini dige no sahamla sa darling ang bwkhwnai rajak na kha bara khe hwnwi. O rangchak, sudu di kok khwna tong da, nai pela. Tamo sikya, o rangchak sudu di kok khwna tong da, mwnai pela. O mwnai pela, Virat ni gan da khwna khwna gede. Mwnai pela, Virat ni gan khwna khwna nai gede nwng ale mwnwi muchungkha. Phiya kok borok romantic si rwchapnai. Oh my oh. Naigra de mwnai phela bini gan nang ma mwnwi suka. Oh mwnai phela nage de. Ninta Virat ni gan khwnai nage tam chol je kun se mwnai tam chol khe mwnai phela. Ninta Virat ni gan khwnai nage de ale mwnwi suka bini gan nang ma. Abo kono, abo kono, abo kono gan dang khwna nage de khwna oi. Ang bo soi khe pero gan rwchapma se bwle. Bini gan da nukha nagira de. Bo ba siring siring se bwle bui comment khaima rok reply se riya. Ong tongwi naiphaimani comment khaijakya ang hai phano. Hwnkhe thukuna ta live o habwi thujak kuna ta mwktwi thang kuna khwr khwr khaiwi. Swkang bo haino live khaidi twi se mwktwi thangjak pura haino totra gor gor pung tongo. Thujak kuna ta hinkhe nini darling tini mwktwi thang kuna. Tamo joto hinmale bo kisani ya hani saka nokhani tola. Ma tamo jadu hinmale kisani ko ya hama gan sing na pina bo. Hani saka nokhani tola mane. Buphuru sa ba buphuru sa. O swkango bo dino swngkhamo tarik le pok thangkha manai ang. Chaklong. Aphuru bo haino bugi comment khai tongo do. Bo hinkhe saimaya pura khai tokra khwr khwr thwi mwktwi thangjak. Ang bo aphuru bono koi ekta comment khai khe comment kunu poriya bini bo mwktwi thangjak aphuru. Tata tongari ta manai Birindra taisa tongari. Oi buduk tula, bono khana kaham khe swrwng riya khe kaham chaya tamo chaya nai tamo hwnkha manai buduk tula taisa bono kaham khe swrwng rwnani twi tongo manai buduk. Bo taisa abo haino abo hai hinjak khna borok twi khanani ring. Ang khwnai rawi hinwi bonono sao hai da, sao. Nwng khwnai rajak kha hinwi. Khwnai rajak kha himle hinwi sao. Ang sa ano saimai hai de ma tong. Norok kwnwi ni kok jotono ang saimano. Nini darling ni kok bai nini kok. Nwng khwnai rajak hinwi sao, khwnai rajak na khale, ang khwnai rajak kha darling hinwi sako, bara khe rajak na khale hinwi sao. Nwng ano saimai hai de ma tong, ang jotono saimano. Oma, oma, haya ko, mwnai phelak, haha. Haya ko bo mwnai phelak kirijak kha. Amo hai khe rwchap khwna ridi mwktwrwi thangnai kha. Bo bahai khe, bo bahai khe rwchapnani mwnai. Mwnai phelak sakre, bo bahai khe rwchapna sakre. Jadu himale kisani kok ya hwnwi de. Kubui de, buphuru, kubui de sa buphuru, sao hinkhe ba. Miya, miya salsa kebeng khna mwnai, o swkango sao, o swkango. O swkango ani dogano hai phuru sao. Ang saka ta bono, ang saka, mwnai phelapni bwkhwnai kolok khe narwkjakna hinwi saka ta. Wngkho ang bwkhwnai rakha darling hinwi sable hinwi sao. Bwkhwnai rakha hinwi sao, bara khe rakha le tabuk hinwi sao bo. Hwnkhe ang khe ora rakha ba hinwi swngkha ta, rakhi ka hinwi sao. Nwng bono khe bwkhwnai rama rok sablasa, pa, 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 pa. Bini bai kotorno khe bwkhwnai rama rok sa sai nai di. Bini darling no khole, bini dige darling khole, bwkhwnai rama rok poito sao. Mwnai phelap ako do taisa khwnadi iko o rangchak. Phaijak bai bini gan to. Ang kunu gan khai da, ale muktwi thanai bini gan khana khano. Mwnai phela bini gan khna pagwi kaisa ale muktwi thanai. Ang kisa Payal ni live habwi naigena bai. Pa, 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 pa. Payal ni live habwi na bo tabuk bwkha phati naikhe bo Payal ni live hab thangya khe. Thangri thangri mwnai. Control khai hai gede Payal ni live thangwi do bwkha. Thik khai phai gede mwnai. Thani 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 ako kok kwrwi. Bwkha thik khe khai phai gede teisa bwkha kwchangwi rok khai phai gede. Payal ni live habwi gede ako thani. Khatangwi tongbai khena adori thani. Pasbani lagi jara jara. Thani, thani. Nwng tongkhai ano taisa khanai si. Haha. Thani, thani. Nwng tongkhai taisa khanai si ko Birat no. Birat kirijak kha mwnai phelap. Khajakmani. Kun mote si yokmani hinkhe ba kirijak kha ta. Phelap no de na ki, tamo? Phelap no de na ki ano ni kok no ang kunu tamo chapmaya kok sama bo biyang biyang khe sao nini kok sama se boro live boro. Te, nwng sa ang tamna mwnai phelap no sao, bo mwnai Payal ni live hapna pongkha ba. Thani mwnai Payal, mwnai Payal ni live hapwi bwkha kwchang phaikhe de hin sakha ta mwnai phelap no. Mwnai chaklung. Nono bang chaklung se hin sabla. Chaklung, nini darling dike sao, nwng bwkhanai raja kha hinwi. Nini darling dike sai se ang nono bwkhanai rajakma rok sai mano. Hinkhe nini bwkhanai bara rok ang sai de manba, nini darling dike sai se ang nwng bwkhanai rajakma rok sai mano kwpal. Nono, nono ang jibono bungbo khuya. Nono je nini kok no mane nwng bai ang kok sakha, nono ang chaklung sara kok saya. Nwng sai de mankha. Tamoni khasa Birat, ha ha, hwnwi. Live o hwnkhe sabo tong, comment bo khaya gwja. Nai siming tongo, se hera siming. Ang bono buphuru saba ang khwnai rama rok. Hinkhe bo bahai khe nwng khwnai rama saimansa nwng saya khe, nwng sakana. Hinkhe bo bahai khe saimansa. Ang khwnai raja khale, darling, hwnwi saham rasa nwng. Bobo nwng saya le saya, saya ta. Nwng saino sata bobo. Nwng saya khe bo bahai khe saimana sa. O man, data pai khe 100 ses. Data khotom. Yela 2 ghonta se kaya kho. Tai bwswk tong kho sa time rok. Tai bisi rok kwrwi khe tai 47 minute khai rok tongnai ta, 2 ghonta to tongna nangnai bwle live khai khe hinkhe. Kok bo siya Payel, tama? Kok bo siya Payel hinai bo. Tama? Kok bo siya Payel hinai bo. Mane? Tamo kok bo siya han tokho, mwnai phelap. Iko, iko, hayu kha, ano kha nai hinai. Hayu kha, hayu kha, nono khanai hinai hai da. Ang thangya tongo nini. Ang thangya tongo nini gunda. Tongkho, mwnai gunda tongkho. Maisa bai comment khainai sis. Oh, da ko mwnai ani moi maisa oi comment khainai ko. Pa, ang comment khai sama rokno de norok salai tong i. Sita ano comment khai da sa, tam khe sa, tobo ang saimaya, tobo nwng bwkhanai raja bo hinwi sapo. Ang tei saimana bo. Nwng khwnai aiko nwng comment khai da sa, tam khe sa, abo lang saimaya sa kulung. Tobo nwng bwkhanai raja bo hinwi saka, nwng bwkhanai raja ang bono tini phunukha. Tamo mwnwi khe mwnai broken, ha ha, mwnai phelap, ano nakar sidi kwpal, ang tai saliya kwpal. Tai saliya phu. Ani MB paikha, ang tai bwswk tong mansinai, kamna muchung sukha dukhu, o dukhu, ani MB kwrwi kho. Chup khe tong de, ulo khe buduk bai khui bujak wano. Hai bujak nai sipo, buduk bai chup khe tong di kho ta sadi kho. Ani mwnai song, ani dara song, ani mwnai song. MB salok rohor bai gede kisa, MB salok, MB salok to. MB salok rohor bai gede. MB paikha ani. MB salok rohor bai gede, do masa se dukhu nangkha. Kabui phano tongna muchung kha MB kwrwi bagwi. Boro welcome lamsogo nono. Buru welcome lamsogo nono. Tamo? Katakuti bai. Lamsokgo buru mwnai broken. Katakuti bai lamsokgo nono birat. Bai ang ani bwrwino kagwi rikhe tamo wngno? Tamo? Tamo boroni bwrwi kagwi rina uansuk tongwi bwsani bwkhao phunchai bai nono. Abo chaklo. Tamni bwrwi kagwi rinani bwkha amtwi rogo uansuk tongwi kosa tongmung samang. Boroni abo imang hamya kolobjakma hai bironi kok kok sai rio abo bwrwi kagwi rina rok. Tamni kakma sano. Tamni kaknai saka de. Tamni kakna muchung saka de ako. Tamo dus tong ba? Mai rwngya. Mai kha ya bwtwi khe solok. Hai nai ba. Tamo? Mai rwngya. Mai rwng, tamo mai rwngya, mai khaya, bwtwi khe solok, salok. Holaina ba. Rohoi mano, tam rohoi mena sa mwnai phela. Mai rwngya, mai khaya pano solok rohoi mano. Tam rohoi mena sa rohode. Bwkha tongkho jotono mano mwnai phela bros rohode. Ani girlfriend no ta. Abono sao, mwnai chaklo, nwng tamni bagwi kakna uansuk tongkha do sakari. Tamo wngkha ba bo? Tamo wngkha sakari? Dekhu, dekhu. Naikha, naikha, dekhu, dekhu. Oi bai, nokni parani bwrwi nairila. Haha. Naio, naio, mwnai, nai, nai. Latha sungnai nai nai do, mwnai phela. Nwng bo latha sungnai ba, ang bo latha sungnai ma nai nai bele, hai diba? Nwng bai miliri ma rwnai ta, nwng bo latha sungnai ba. Yang bwrwi bo latha sungnai nai ma rwnai khe da, hai de mwnai. Mwnai phela. Tai masa bwrwi mankha ang. Iko do. Bini tomung khe emtwi singjak khani da. Tai masa bwrwi si mano kha bo. Nwng haino tai masa bwrwi nwng kaham khe tongano. Nono khibi kwrwng thangano bo. Sai tong te nwng bwskang puilani, puilani bwrwi bwrwi teisa ma uansukya da chaklong nwng. Sunu bai, oi sari mwnai sunu, ang phaikha, au phaidi mwnai. Nwng live ta khaibai khe mwnai sunu, sakade hor kaham do mwnai lamsogo. Naidi, naidi, phat phat. Naikha, naikha, phat phat, tamno naidi, naidi hinwi saka. Naikha, naikha, phat phat, birat, nukha, nukha, nini comment. Sare, sare, sare birat, nwng ani nok gana boya, nok gana ya phano, mano, bwkha tongkha jotono, mwnai phelap. Ani moi, nono like rikha sis, hambai, mwnai ani moi like rimani bagwi, hambai. Bai Sunu buphuru aswk live bondo khaikha sa. Buphuru live bondo khaikha po, mwnai sunu. Mai da chakha bai, mwnai chai paikha nini bai tini. Mwnai broken tam saka, sunu, haha. Mongol Debbarma, Mongol. Nwng buroni sa bai, ang twisa kuphur ne, mwnai Mongol. Nwng khe buroni wngkha sagri mwnai Mongol. Tamo live khailiya sa kebo? Ha? Tamo live khailiya sa kebo? Sabo? Ang live bo bwle mwnai broken, ang live bo. Iko like, hambai, hambai, mwnai broken like rimani bagwi. Borok kwrwi khe aram nangya, hello. Au, borok kwrwi khe aram nangya, ta hai dana mwnai suno. Borok bo tongna nango ta live rogo. Borok buru, buru pho, mwnai broken no, buru hwn tongkha, birat. Khibike tei ang bwrwi manglak kha hai de isi. Nono bwrwi maya da sa. Chaklong nono bwrwi maya da kok sa khaba, nono bwrwi maya da nono saba mano maya wngya hapin ta khibide first time hamjakmani rokno. Bwrwi ken tam tata rok hingka se khumsai bai no tata yakho. Tabuk se taisa khaina hin tongo. Haha, tabuk se taisa khaina hin tongkho mwnai suno khe. Mongol ang Jompui ni se bai. O, Jompui ni da mwnai Mongol. O, o. Hinkhe ning tini ani subscribe bai kwtal wngna mwnai Mongol. Nini bai no like subscribe khaigiri do, please. Nini bai no like subscribe khaigiri mwnai Mongol. Sunu ba. Tamo? Ramni Sita si blei. Au, mwnai sunu ko Ramni Sita no. Like done bai. O, hambai, hambai mwnai. Hambai mwnai sunu like rimani bagwi. Birat, haha, mwnai kha mwnai sunu. Ang chwla borok kunu wanana nangya. Tini masa thangkhe khwna duijon tubui phunuk mano. Aswkno himot wala haisi. Bwrwi bari swlai tong, swlai tongman ta. Haiphino bwkhale obo hamya, obo kaham hwnwi nwng sai mangla. Keboni bwkha bisingo kebo ha mangla kwpal. Bwrwi swlai tongmano, ri swlai tong, swlai tongmano, mwnai chaklo. Bwkhale, bwkha se kaham mana nango, bwkha, bwkha. Nini je first time tongmani abono kaham, ta swlai di kwpal. Ta mwnwi kha birat hi hi ha ha hwnwi. Ani chwla bangma se. Goni kul paiya, ha ha, pa, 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 mwnai sunu chwla bangma se goni kul paiya khu. Ako ang thanggana do, watwi phaina nai tongo, mobile charge khaigana. Ma twma de sunu mwnai phelap no yango de samya, watwi phaina nai tongo tabuk rogo. Sunu nini ram tongo liya diba nini live stream o. O mayo, mwnai sunu nini ram kwrwi kha diba? Nini live stream o nini ram chwla saimano da Jompui bai? E, saimano mwnai Mongol, saimano Jompui. Jompui bazar bai bwswk chal sakali mwnai Mongol. Mwnai ani moi, thangsinai sis, tamo se tongsa mwnai ani moi. Tongari da tai kisisa, tai 1 minute swk phano tongari mwnai ani moi. Sunu, ram bonbas thangjak. Haha. Ram bonbas thangjak bo. Ram bonbas thangjak bo. Birat. Thani, thani, ulo khe nwng ano khanai si mwnai phelap, haha. Thani, thani bo mwnai phelap, ulo khe khanai si bo birat no. Watwi phaina nai tongo bai. Nong yango watwi phaina nai tongo mwnai suno. Tam si yango watwi phaiya bwla se. Sal kaham nuk bwla se, samiya ta. Real home my water, water kada. Mwnai real home mai de water kapo, mwnai suno sungo. Chaklong, nwng mai de water kapo. Ang chaklong se abo khe, ani mwnai chaklong sibo. Jompui bai 30, o, o. Aswk chalo ta mwnai, o, o. Swkango ano Jompui mokol taili nai ding tongkha hano mwnai Mongol. Swkango ang Jompui bazaro salsa wngkha thang boro mokol tai rijak phaikhe abo dang tongkha hino mwnai Mongol. Nwng da saka de, nwng ano mokol rok taili kha saka de mwnai Mongol. Je ang tabuk hamjak tongmani amo first bwrwi ya ble, ani first bwrwi ba kaijagwi bwsa bwtwi se man tongwi kha. Ha? Omayo, nwng first hamjakmani no yakar kwlangwi oino bwsa bai kaijak thangkha mwnai. Chaklo, mayo ta hima kok wana kha. Da ko mwnai second time phano wngkha. Tobo nwng first time arwle second time nwng bwkha nangwi hamjakha nwng bo baino tongdi kwpal. Nwng aro tai first time, second time, last time, third time, five time hinwi ta hamjak sidi. First thangkha, bono no yakar thangkha, tang nwng second time o hamjakha, nwng o second time bwrwi bai tong sidi chaklong. Onyo ta wansuk sidi. Aswk dwk tongma glak kha, phat phat. Ha? Ako tabuk ang ani life o Hindi wala rok no se ni hin gana khu tabuk. Hindi wala rok sini hunsi na kumai sino khe. Hindi wala rok simi da nono logi ri tong si manai sino. Kokborok wala rok khe nono logi riliya da. Ongkha chup. Tamo ongkha chup. Kisa rest khai phuru se nini live naio. Tai nono support khaio sis. Au mwnai rest khai phuru phano ano support khaimani bagwi hambai ani mwnai ani moino do. Ha, tamo maino wade wathar ba maino ba tuse tamo toktharo. Maino wathar ya po, tos tokthar po, ang chakluk sao. Mongol ihi bai nono tabuk se nugu bai, tamo khai rok sai tongkha ble. Bai le, ihi mwnai, mane kun ta jol di, han chengra kok ma salai ma se he de mwnai Mongol. Mane hani phaini kok ma salai ma se do. Kuno kuru, kuno wngya mwnai. Ang no nabang phaini kok sao ta. Twi de chakha, yalhung. Twi de chakha posak lung nwng. Mwnai sunu sao. Horo khe Hindi wala, salo khe Kokborok wala ta bai. Duita no tongna nango subscribe. Abo ni ta mwnai. Duita no tongna nango. Tamo nwng le Hindi wala rok bai phano kok saimano, chwng le Hindi wala rok bai kok saimaya mwnai. Bukhuk se bobang phe, bukhuk, bukhuk Hindi wala rok comment khai khe. O Hindi maya ni bagwi. Hindi mankha hinkhe ang bo sida rinai khemo. Hindi wala rok bai khe chwng kok saimaya ba, Hindi wala rok comment khai khe chup singwi ma tongo maya ni bagwi. Sunu, chalo nini live, chalo nini live stream mo ang nono full support khainai. Birat nono full support khainai po, mwnai sunu. Chalo hwn tongkha, chalo, chalo. Chalo hwnkha na, chalo nini live. Chalo khaidi po, mwnai sunu nini live. Birat tabuk nono support khainai po. Au bai, kuno wngya bai. Au mwnai Mongol. Twino chaya, twino khe monokgo. Twino chaya bo, twino khe mos monok po, ani chaklung sao. Ami kita, tumi kita, abono handul, tamo sabono hadul kita hwnwi sadi bai, Hindi manya khe. Adi hwnwi ma salai sinai mwnai sino. Hagen ma salai sinai mwnai. Tumi kita, ami kita, sabono hadul kita hwnwi ma salai sinai. Nini kok thik mwnai, hagen ma sa sinai Hindi maya ni maya. Mwnai sunu koita o thunaisa. Mwnai sunu koita thunai po. Mwnai aphuru hwn sao. Ang khe sao, chao twino. Mwnai sunu khe twino cha pho. Mono, mono gya pho. Amo ba dui ten. Tama? Amo bo dui ten ta comment simi ya je nwng tongsa. Mane? Tamo sakha birat mwnai sunu da sakha. Bai tamo mui songkha sa. Mwnai Mongol muya bai chakhumura, chakhumura bwthai kha hinkhe tai toktwi baja khaisao. Khe muya kwran mosong bo khaisa kha chana muchung mani. Nwng khe mai de khika sunu Debbarma. Mai de khika po. Mai de khika po. Mwnai yelhum sungo ani mwnai chaklung. Mai de khika po mwnai sunu ani mwnai chaklung mano sungo. Thuya dara aprong phur. Teibo live se khainani. Thuya po. Teibo live se khaina po. Kubui kiba birat. Ha, kubui kiba po birat. Kubui ya support khaina po. Hello Rupa, Mistu. Hello, hello, hello. Sari kaham, hor kaham, lamsogo, lamsogo. Mistu no. Tamo dui ten da comment bisi mane bai support ongya ani kok khe nwng je tongsa ang comment khainai. Je nwng tongsa comment khaina po mwnai sunu, mwnai birat hwn tongkha ang sunu. Mwnai phano sunu khika belai yelkung khika po mwnai sunu chaklung. Tongwi Facebook thangya sa, tangwi Facebook thangya po mwnai sunu. Rupa kami borosa ha. Mwnai Misto ani kami hinkhe Twisa Kuphur, Twisa Kuphur sa ani kami. I kubuino sunu, kubuino po mwnai sunu. Birat sao, nono support khaina po, full support khaina po. Bai, nwng khai mai de chakha? Ang mai chai paikha, mwnai Aporon Khur chai paikha ang. Mwnai Elhum tam saka, tamo mui bai mai khika sa, tamo mui bai mai khika pho mwnai Suno. Ako birat ma tongo, phiya ang tini hopung se tongnai. Hopung tongnai khe mwnai Suno tini. Ako bujiliya Rupa, Twisa Kuphur para, Twisa Kuphur, mwnai Misto ani para, Twisa Kuphur. Nuten twi sunu, mane? Tamo nuten twi sunu hwn tokho. Birat. Thangjakya. Kota dara, Aporon Khur. Thangjakya kho po, thanai ta, ani mwnai Sunu bo thanai ta, taimo khe Facebook o. Tamo pua mar wngkha da hwnkha, tamo hwnkhe? Mar wngkha mui, o pa mar wngkha mui, rwphaidi ano mui bai. Ao rwphainai mwnai Mongol, naphaidi, naphaidi, rwphainai do. Rwphainai, rwphainai, nwng muiya thukjago mwnai, rwphainai. Okay, Biratji. Okay, Biratji pho. Tongadi, ako. Hopung mwnai. Tongdi pho, hopung mwnai, mwnai Suno. Twisa Kuphur para de hin. Mwnai Misto, Twisa Kuphur para no ani para. Like rok khaibai gede ako, tini ani je subscribe khe talok. Like di gede, subscribe rok khaibai gede kisa. Like di, subscribe khaidi. Dara, nwng tongnai da sadi, nwng tongnai di pho. Kwtwi. Kwtwi. Misti kwtwi. Nono nungo mwnai Suno. Misti kwtwi. Nono nungo ani mwnai Suno. Ang thuna si muchung tongkha bwle. O mayo, thuna si muchung tongkha ko birat khe. Thangkha do bai Rupali Debbarma. Boroni phaijak kho do bo. Ani sakolong khe boroni Rupali hinpai bo bo. Ani bumung Rupali diba? Bujak khe. Bo biyang biyang pokjak thangjak kani ya da. Se. Tamo sikya, Twisa Kuphur para hinkhe, nwng hinkhe tamo aswk kosomsa, haha. Oh mayo, au, twi si phur phano sini bwskango kosom, mwnai Misto. Misti, misti, misti da. Twi phur phano ani bwskango kosom no, ang twi kuphur tukujak ya bwla. Twi kosom mang tukujakmani bagwi se ani bwskango somo. Tamo bai ta kwlai masing, tamo kaijaknai hin tongo bai ani bagwi masa swk naidi. Ma nailainai ta do, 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 do. Kok kwrwi, kok kwrwi. Ma nailainai ta. Jora phaikhe jotono ma kaijaknai bwla. Tut birat tonga de. Ang live khainani. Tonga de pho birat mwnai Suno live khaina pho. Ha, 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 tamoni kha swk. Nwng kaijak da Rupa? Ih, ang kaijak no. Mwnai Misto. Mwnai Misti, ang kaijak no. Ha, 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 kaijak no, kaijak no, kaijak no. O bai, Rupa Kokborok. Chaklong bo be sa sa be nang buan do. Se, call phai tongkha do. I mwnai, nini chwla da call khai, mwnai Suno. Biyang biyang kok rok ya. Ha, abon ta na, biyang biyang kok rok ya. Nini bua tamo aswk? Tamo sinjo chaka hai sa. Amtwi no, sinjo chaka hai no. Sinjo chaka hai no ani bua. Koroma koroma, sinjo chaka sa sa o. Tei truck saka hai singano, truck saka hai ani bua. Kaham kaham kok sadi, aboni dana kaham kaham kok salai de. Raikos, phaijao ka blei. Tam sipikha Raikos khe abo maja pida tam sikyo. Bujiliya Raikos ni comment no ale. Koratwi phaigra de, Misti. Ani bua ralainani do, chikon khaina bai koratwi phaigra de. Tamo ang tongma glak ani samung dugano tongna nango. O, o. Dugano samung tongo nini. Tam dugano tongbo, mwnai Aporon Khur nwng le. Kaijaknai khe ba ma babu no se sadi. Kaijaknai khe ma babu no se sadi pho. Thangsinai hinmani tamo kunu saya na nwng tei phiya kubui no tamo phaikha tini no nwng bai. Tama? Tamo saya nai? Tamo thangya kota, nono ang abono kun saya ta, nwng ano bai koto hiya sak ang nono kun saya. Hinkhe nwng tamni bagwi ano khe tam saka, bai Rupali pho, bai Kokborok pho, bai koto hindi nono ang agini sajaya da bai koto. Ani mwnai kwrwi nono ang hamjak sugo, bai koto hinkhe da ko, chaklong. Nwng thuna da muchung kha bo chaklong sakare, thuna da muchung kha. Chaklong, nwng thuna da muchung kha sakare. Tamo? Khua, tamo hwnkhe tamo, tamo khua rok sabai khe, raikos. Khwna si bui, tamo chakumura na, tamo hwnkhe? Sukurama, tamo sukurmo, tamo hwnkhe bujiliya. Raikos ni comment o bui sukrumo na, au khwna khe khwna o si bui sukrumo, mane bui sukrumo mane tam saka Raikos, Raikos bo bini bumung Raikos, Raikos, tok chakrak da sakre, wak chakrak da, ang bagwi Raikos. Ani nogo dugan tongo bai, o nini nogo dugan tongo mwnai, o. Ihi, tini se, tamo ihi, tini se, bai Tunungti. I, chaklong, nwng thuna da muchung sakare abono. Nwng thuna muchung kha chaklong. Nwng thuna muchung khe ani chaklong no hor kaham, good night. Ani buai jwk bai kaham khe ma kaijak di. Do, chaklong, nwng thuna muchung khe good night. Tai hor kaham, tai ani buai jwk bai kaham khe ma kaijak di. Ma, chicken. Oh, chicken chakra. Aboni bagwi Raikos to chicken chakra. Tamo, tamo Biswakormo ni kok sao. Oh, Biswakormo ni kok da sa. Oh, oh, oh. Bujikha, bujikha, bujikha. 1 year pore phai tongo Tripura o. Oh, tabuk khe buini deso haida, Raikos, phaidi, phaidi ako, 1 year ni pore phano. I hinkhe koibar sanai kaijakya bo bai. Biko do, tamjak hin sajak kha. Kaijakya bo bai hin sakha do bo. Bo bai ma kaijaknai no, tei koijon nanya sano, buja khe. Bo bai kaijak de chaklong. Bui bai se kaijaknai. Bui bai ya, ang bono se hamjago. Bo bai se ma kaijaknai no. Ani full, tama? Ani full, tamo dalan da tamo sikyo, ani full dala. Birat ni, birat ni full dalan full. Molsom kwchang. Molsom kwchang, miss. Hello, biyang ni wngkha? Molsom kwchang, nwngle biyang ni wngkha sakari para rok? Raikos saka tabuk, tabuk nok tangwi tongo. Full dalan three room. O, o, kaham kok, kaham kok. Tangna nango ta. Buini desh rogo thangkhe bo nok huk rok no kaham khe tangwi tongphai nango ta hai da. Tabuk khai nokha sadwi tongo. O, tabuk khe nok sadwi tongo ta. Ya, ori na bo nango. Haha, birat ta mwnwi kha. Norokni yang ni bwrwi masa nai rwgadi bai kubui no. Chini yango bwrwi sitra se mwnai. Thik. Nwng siyang bwrwi rokno ta hamjak di. Siyang bwrwi sitra se bwrwi sitra. Nwng bai mwswk mwchang la hai ma tongjago ang chakmung kubui no. Ang abole kubui kok ma sao. Nwng bai mwchang glak, nwng o bwrwi rokno hamjak glak. Nai. Chaklong, ang nono hamya jaga rok hwnna muchung ya. Siyang bwrwi rok no kaijak kunu lab tong glak mwnai. Ang nono hamya jaga khiklaina muchung ya, mwnai chaklong, nwng siyang bwrwi rok bai kaijak lab kwrwi. Tama? Athra bula. Oh, athra bula. Athra bula. Athra bula biyang, biyang side ni wngkha athra bula babo. Molsom kwchang sakari mwnai. Biyang side ni athra bula wngkha sakari. Kaijak phano nok huk bo kaham nang bwle, abono ta Raikos, kaijak phano nok huk bo kaham no nango ta. Hur, ongya, nwng ekdom tamung jao khado bo ano. Nono ang kahamo khiklaina muchungo, hamya bo khiklaina muchungya. Siyangni bwrwi rok bai nono kaiya, ongya siyangni bwrwi rok nwng buji kha da, ongya, aboni bagwi nono kaina muchungya. Nono abo se sable, Siyani bwrwi rok wngya, oni kaini muchungya. Haidi, haidi, ani yang tongo. Hai ko, Birat ni yang tongkho. Udaipur, oh, Udaipur Athra Block ni. Oh, oh. Mwnai, mwnai Molsom kwchang. Nini bai ni live o LB o do like rwdi gadi nini mwnai no. Agoi, nini mwnai ya. Nini bai no like rwdi gadi do please. Nini bai ni channel no subscribe rok kisa khai di. Durga Puja rok nugya baluk sukha ba 5 year ongkha. Wngmani bole buini deso se hinkhe ba borok Durga Puja rok nuk sina bana. Khali phaikhe naisidi ta. Khumpuilwng Athra Block, Khumpuilwng Athra Block ya ko bini. Kila, oh, Kila phaisini Udaipur, Udaipur, Udaipur. Ang bo chwla sitra, hinkhe sitra bai no kaijaknai ta. Hei, nono sab sitra hinba. Nono ang naithokjago. Nwng sitra ya, aboni bagwi nono sitra bai kaiya ang. Mwnai Sununi chwla call phaijak. Oh, mwnai Sununi chwla da call kha. Hema ka sena ka ko. Nwng le biyang ni, ang hinkhe yang Khumtia side phaisingni se, mwnai Molsom Koloi. Ai kwchang hwnma se Koloi hin tongwi kha, mwnai Molsom kwchang. Ang hinkhe yango Khumtia side phaisingni se. Khumtia da sini ho sakha de Khumtia, Khumtia side phaisingni. Ang si thangjak ayango borok. Biyango thang nwng Birat sakha de biyang biyang. Tai bwswk tongkho cha. Tai bisi kwrwi kha bwle. I am single. Oh, single po ani mwnai Molsom kwchang khe. Ayo mayo, yathar sabai kha. Kwchang kha bwle, kwchang kha, kwchang kha tabuk le. Fan off khaima rwgina. Hor bo thuka, hor bo thuku. Are you single? Hwnkhe tamo wngkha? Mane? Tamo? Tamo ba Birat hwnkhe tamo wngkha mane? Tamoni saka bujiliya. Thangkha ako nwng bwrwi bo naidiya. Bo khamtwi ma sao chaklong khe se. Bo bini bwrwi si tong tongo tei bo boni bwrwi nana naidi hinwi sasai tong do. Bo siyang bwrwi no ta khaina hamjaka. Lungkai bai sini bwrwi rok bai kaijakna hin tong. Good night yani mwnai chaklong. Ani buaijwk ta khibdi. Ani buaijwk bai tongdi. Tei alga bwrwi ta rutuk de chaklong. Thike kok sana di, tamo? Sana de, biyang biyang kok ta twlang baidi. Tripura phaikhe, tamsike ar 15, tamsike, before bite. Oh, abo hai se bike nanai. Kwtal pai khe aphuru kai bwrwi nai kaijaknani. Mayo kok kwrwi kaham kok. Kaijak kaijak di thik wngkha abono chao. Hai da barini phaikhe bike bo kwtal khe khai bwrwi rokno pick up khe phunukmano na. Aboni chao ta. Bike kwrwi khe tabuk chwla rok. Bike kwrwi hinkhe bwrwi maya phu. Bike no tongna nang. Thike kok saike sadi line cross ta khaidi. Thike kok sadi line cross ta khaidi. Ang bo tei bisi tongya thuna muchungkha. Tamo tamo kok sabai khe amona aboni ta. तेरा मेरा प्यार करना है. Norok bo kwtal, ha? Norok bo, oh, nok bo kwtal, oh. Abo nok bo kwtal, bwrwi bo kwtal, bai bo kwtal, papa, tai bwswk. Raikhe saida, ang khwna bazaro thangnai, tamo khainai sio, Birat nwng bazaro tam painai, tam painai sagre bazaro Birat. Tamo painai bazaro thangwi, misti da painai. Misti painai sagre Birat nwng. Ang khwna amo khainai. Ha? Ang khwna am khainai. Ang khwna o amo khainai. Amo aswk sana nangya bwle. Abono ta. Comment porimang, kok samang, khwpirang kha twi wngna gani ka. Cherairok kok sama hai. Tamoni khaso Rupa hinwi misti. Misti ba tamoni ma kwlaikho. Tamo? Tini ma bai mano bazaro thangwi tamo nukani bagwi tin paitukha. Kaham kok. Rupa nwng tamo aswk bwrwi naithoksa. Hihi, chwng bwrwi naithokma chwng Karishma hai se wng tongmani ya da. Chwng Sri Devi se paio, chwng bwrwi naithokmani. Misti, chwng Sri Devi se, Sri Devi. La, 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 la. Chwng Sri Devi se kwpal. Ang khwna recharge khainai, ang khwna singra chanai. Rupa ang bai hamjaknai da. Hamjaklainai. Hamjaklainai, hamjaklainai. Ang Sri Devi do, nwng hwnkhe Jitendra. Jitendra bai Sri Devi bo tam hwnwi mwsalainai. Tam gan singkhamo. Rupa, I love you. Haha, love you too. Misti nono bo, haha. Ani wak bo kotorma ong tongkha. Duita ani wak bwrwi mang duita bana nai tongkha ani wak. Hwnkhe ba nini bo rang khaka bwla so. Ang khwna. Oh my. Shopping thangnai ang khwna, shopping khainai amo da kok. Siro saimaya. La la. Ako Rupa thangka nwng bwrwi naithok kwlai. I, nono bo. Tata bye bye. Nwng chwla naithokni bagwi tata bye bye, tata bye bye. Comment reply ta khaidi, nangmani ya o comment. Aboni ta kaham, kaham, kaham kok. Rangchakni mala rong tari rwnang ta bwrwi rokno bana. Jotono hor kaham hinkhe tini ni bagwi aswk nung swtwng ani friend song. Ani friend song jotono hor kaham do. Khwna haino haino rwgwi tei se malai lai phisinai jotono good night, tata, bye bye.